ɣef wayen i theggaḍ a baba Ṛebbi ɛziz, bac ad t-nesqerdec, bac baba Ṛebbi ɛziz daɣen ad ɣ-d-tesseɣreḍ, ad ɣ-d-tesseččeḍ seg-s a baba Ṛebbi ɛziz, si laman-inek a baba Ṛebbi ɛziz, si tiẓeṭ-inek, si tiẓeṭ n wawal-ik a baba Ṛebbi ɛziz. Baba Ṛebbi, ugur-agi daɣen a baba Ṛebbi, le retour de son, rriɣ-t-in gar ifassen-ik a baba Ṛebbi, d keččini a baba Ṛebbi ay yesqaden a baba Ṛebbi i lexyuḍ ukelli akken llan a baba Ṛebbi, akken yal yiwen a baba Ṛebbi deg-neɣ ad d-ifhem, wa d-itɛellem a baba Ṛebbi, wa s-d-temyeḍ, wa t-id-tesseɣreḍ a baba Ṛebbi ɛziz, deg wayen akkenni vraiment i yellan daxel-is a baba Ṛebbi, yeḥwaǧ-it a baba igenwan ay aḥnin. Baba Ṛebbi, d keččini ad d-yernun wigad mazal werɛad i d-kcimen a baba Ṛebbi ɛziz, d keččini ad yilin di tlemmast dagi gar-aneɣ a baba Ṛebbi, di le moment-agi a baba Ṛebbi n tdukla, d kečč i d-yennan a baba Ṛebbi, anga d-llan sin neɣ tlata ɣef ddemma n yisem-iw ad iliɣ gar-asen a baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, tura nessuter-ak-n tazmert n ṛṛuḥ-ik a baba Ṛebbi, ad d-ters fell-aneɣ tazmert n ṛṛuḥ-ik, ad tili deg-neɣ, ad aɣ-tesɣer s yis i nezmer ad d-netɛellem, i nezmer ad d-nacer, wa d-nemger a baba Ṛebbi ɛziz, si la parole-inek a baba Ṛebbi, deg wayen akk merra aɣ-d-isselmed uqeddac-ik tameddit-agi, au nom du Seigneur Jésus a baba Ṛebbi, nedhen, nessawel tazmert n ṛṛuḥ-ik iqedsen a baba igenwan. Amin. Amin. Tanemmirt a baba Ṛebbi, i kečč lḥemd, i kečč ccekran. Ad d-nawi un moment de louange, akka. Alors, louange kabyle. Ok, partager. Haliluya, haliluya, haliluya. Meqqer. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuɣ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuɣ. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuɣ. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzen. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzen. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuɣ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuɣ. Amin. Amin, amin, amin. Ad s-nini lɛeslama Si Ḥamid. Ad nsaluyi daɣ gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ yellan sur YouTube. Ad k-ibarek Rebbi. Donc, après la louange, bien sûr, ça va venir la parole. Neḥmed Rebbi imi finalement on a réussi aql-aɣ nemlal-d. Ass-agi, tugi ad telḥu l'internet ass-agi. Akka. Bon, a Baba Rebbi, ad k-nerreɣ tiswiɛin-agi gar ifassen-ik, ad k-ḍelbeɣ d akken kra umeslay ad d-yeffɣen deg yimi-w ad yili d ameslay i d-yekkan sɣur-k. Baba Rebbi, Rebbi, ad k-nerreɣ akka ulawen, tirwiḥin-nneɣ gar ifassen-ik, ad k-ḍelbeɣ d akken yal yiwen deg-neɣ ad d-iṭṭef ameslay sɣur-k tameddit-agi ara ibeddlen tudert-is, ara t-iqerrben akter ar ɣur-k, a Baba Rebbi. Ad yefhem timsal-ik, a Baba Rebbi, s yisem n Mmi-k i yettunefken fell-aɣ d asfel, Yasuɛ Lmasiḥ. Ad rucceɣ s idammen-ik merra inelmaden-ik, a Baba Rebbi. Ad k-ḍelbeɣ d akken-nni ad aɣ-tawiḍ, ad aɣ-twellheḍ de manière i wakken-nni ad d-nawi lfakya akken t-id-tenniḍ deg wawal-ik. S yisem n Mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin. Ẓriɣ ma tsellem-iyi-d merra, xedmet-d akk akkagi. Bon, llan agad ur ttwaliɣ ara, llan agad ifermin les caméras. Ok. Donc, ok, c'est bon. Normalement, ma sellen-d sin wiyaḍ, c'est sûr. Ok. Donc, ass-agi, j'ai envie, normalement, ad ferqeɣ yid-wen kra les questions bac akken ad nemsefham ɣef yinat ad d-tawiḍ tagwa-inek a bab-is, le témoignage-inek, ilaq ad t-id-tawiḍ d'une manière akken ad iruḥ tiseddarin, ad iruḥ, yeɛni, wala ma nexdem chaque mardi, twalaḍ les témoignages, mais mazal-aɣ nxuṣ, mazal-aɣ, je pense, nniɣ-as ad d-ferqeɣ yid-wen kra isteqsiyen, déjà ma tǧawbeḍ ɣef isteqsiyen-nni, ad d-tawiḍ tagwa-inek, ad d-tqeɛɛed tagwa-inek direct, akka. Mais uqbel, bɣiɣ daɣen ad d-smektiɣ akka d acu-t Yasuɛ Lmasiḥ, d acu i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-smektiɣ kra n lewṣayat-ines, u ad d-smektiɣ kra n lecɣal i yexdem. Bac akken ad nwali d acu-t dɣa Yasuɛ Lmasiḥ-agi. Parce que tikwal nesɛa ccek, nesɛa ccek akkagi, ur nxeddem ara, parce que quelque part, même nekkni neḥseb-it d amdan, neḥseb-it tikwal iǧawab-d, tikwal ala, tikwal yebɣa, tikwal ala, des fois, même nekkni nruḥ à côté. Mačči d ḥaca widak ur numin ara i d aɣ-yettkritikин, même nekkni, widak ttkritikин, xeddmen la critique pour rien, bon, parce que ur t-ssinen ara, mais nekkni nessen-it, mais quand même on agit am akken nqeddec, am akken, am nutni swaswa. Ur nekcim ara mliḥ s telqayt di ṛṛuḥ. Mazal-aɣ sufella, c'est superficiel, sufella kan. S tfekka-nneɣ kan i nettidir d Lmasiḥ, ur nettidir ara di ṛṛuḥ bac akken ad nawi lfakya-nni n ṛṛuḥ. Akka, donc, kan akkagi tineqqiḍin, kan akkagi t-id-jebdeɣ, ma yella wi yebɣan ad d-yernu kra, après nekkni nḥemmel ciṭuḥ le débat, nḥemmel ciṭuḥ usteqsi, nḥemmel ciṭuḥ ad nqeṣṣer. Sidi Ṛebbi i yesɣarayen, mačči d nekkni, d'accord? Donc, nekkni ad tt-nenbec, Ṛebbi ad d-yini, ha-t-an ihi d acu i tebɣam. Amin. Donc, ad zwireɣ deg tamezwarut, lewṣaya tamezwarut, neɣ, isem-is, lḥaǧa tamezwarut i d-yenna Lmasiḥ, mačči lḥaǧa tamezwarut dɣa, mais yenna-tt-id tesɛa azal d ameqqran, ur s-nxeddem ara azal. Yenna-yak, ttejra tettban di lfakya-s. Alors, ttejra, bien sûr, ttejra yeɛna-d akka ttjur nniḍen, tout, yella lqareṣ, yella leḥlu, ainsi de suite. Mais en fait, ihedder-d ɣef ttejra, ttejra ihedder-it-id d amdan. Ma tecfam, imi yesseḥla akkenni aderɣal-nni, yenna-yas ma yella kra twalaḍ, yenna-yas ttwaliɣ akkagi lexyalat am ttjur. Akka, donc, amdan, il représente ttejra, justement, parce que amdan ilaq ad d-yawi lfakya. Ok, atan Yidir ikcem-d, lɛeslama-s. Bon, ad d-nernu Yidir. A Karim. Anɛam. Rnu ciṭṭaḥ i ṣṣut, Wallah, ma ẓriɣ amek ara s-regliɣ, amek i d-iniɣ tidet. Akka. Iwa akka, ça va. Ça va. Ah, ok, ur t-regliɣ ara. Yuɣ-ak-d awal. Ok, lɛeslama-s i Yidir. Voilà. Donc, ad nezwir deg wawal-agi, ttejra tettban di lfakya-s. Amek ttejra tettban di lfakya-s? Tettban di lfakya-s, tettili leḥlu, yettili lqareṣ. Yettili ttejra lɛali, yella ttejra ad tsekleḍ ad teččeḍ aɣrum, yella ttejra ur i teččeḍ. Akka, donc, tella i ubeḥri, yella winat, bon, toujours lhant akken yebɣu yili. Amdan toujours yelha akken yebɣu yili, mais yettban di lfakya-s. D acu lfakya-agi i yebɣa Lmasiḥ ad t-id-nawi? Lfakya, surtout, yenna-yak yiwen wawal, yenna-yak, myeḥmalet mbugar-awen akken ad ken-ɛeqlen belli d arraw n baba-tneɣ. Akka, parce que Ṛebbi yenna-yak d leḥmala, Dieu est amour. Ṛebbi d leḥmala, nekkni, bon, nekker-d di ddiyana, acḥal n win yuɣ lḥaǧa, as-nini d Ṛebbi yiraden, mais lḥaqiqa, ur nessin ara Ṛebbi, c'est tout. Ṛebbi d leḥmala, Ṛebbi ur ixeddem ara ayen diri. Ṛebbi, d'ailleurs, même nekkni beddat, mi ara nexdem ccɣel, ad t-nexdem, ad t-ngerrez, ad t-nwenneɛ i merra, est-ce que ad t-id-neddem, ad t-nḍegger ɣer la poubelle, ad tesfeḍ lqut yelha, ifaz, ad t-tḍeggreḍ ɣer la poubelle, txedmeḍ taxzant, ad tt-tṣenɛeḍ i merra, d amenuisier. Umbeɛd ad s-teṭṭfeḍ tacaqurt, d lmuḥal. Ad s-inin akk yehbel. Ṛebbi, comme Ṛebbi ur yehbil ara, donc ur d aɣ-iṭegger ara ɣer wayen n diri. Igerrez-aɣ i merra, déjà, yenna-yak, kul ḥaǧa i d-yexleq, yenna-yak, c'était, il a vu que c'est bon, yelha. Mais asmi i yexleq amdan, yenna-yak, il a vu que c'est très bon. C'est plus encore. Akka. Donc, ilaq-aɣ ad nili am wakken i t-id-yenna deg wawal-is. Yenna-k ad tbanem di lfakya-nwen. Alors, lfakya-nwen, alors, tella leḥmala, yella lxir, yella uɛiwen, yella aṭas n lecɣal. Bon, religieusement, nessen-iten i merra, mais on les applique pas. On les applique pas. Et je pense akkenni i yezmer ad s-neɛǧeb i Sidi Ṛebbi. Bien sûr, mačči d akken ad terreḍ taɛkumt ɣef uɛrur-ik, ayen ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara. Mais il faut être clair devant Dieu, axaṭer Ṛebbi ma nella nḍelb-as ad aɣ-iɛiwen ad nizmir. Amin. Voilà, tagi d taṣeddart tamezwarut. Tella tṣeddart-nni, bon, ara d-qqareɣ di Matta, alors, di Matta, aḥric wis 7. Donc, tella tṣeddart-nni, à partir de winat isem-is le verset 24. Taṣeddart tis 24, yenna-yak axxam iṣeḥḥan akked uxxam yehtutan. Wagi d le titre n chapitre-agi. D acu i d axxam iṣeḥḥan, d acu i d axxam yehtutan? Tura akkagi, point de vue humain, am akka nella d imdanen, ur tesɛiḍ wi ad d-yekkren ad yebnu axxam bɣir ma yexdem-as lsas, ad iɣez les fouilles, ad inadi ṣṣeḥ, ad inadi aẓru i kullec, ad t-yesres ɣef udɣaɣ. Après, ad s-nexdem ayen ad isem-is lcinaz, uzzal, béton, kullec, bac akken ur iɣelli ara. Akka, mais lsas iṣeḥḥan, axxam iṣeḥḥan, d win yebnan ɣef Sidi Ṛebbi. Dagi, yebɣa ad d-yini belli axxam yebnan selon les principes n Yillu, n Sidi Ṛebbi, widak, ad yeṭṭef arma d taggara. Ma d axxam yebnan à peu près, ur yettaṭṭaf ara arma d taggara. Ad yeɣli. Akka, alors, ihḍer-d, bien sûr, yenna-k, ad d-yas winat ugeffur, ad d-yas, mais widak akk, lḥaqiqa, juste d lmeɛna, c'est un symbole, yebɣa ad k-yini belli lmacakel, ad ten-id-nemlil, ad ten-id-nemlil di ddunit-nneɣ. Akka, mais est-ce que tǧehdeḍ, est-ce que axxam-ik yeǧhed, est-ce que tebniḍ ɣef ṣṣeḥ, bac akkenni iɣeblan ad d-yasen, les problèmes ad d-yasen, ur tesseɣḍren ara axxam-nni? Parce que ageffur ad yili, adfel ad yili, aḍu, tabuciḍant ad tili, mais ma yella yeǧhed uxxam, ur iɣelli ara. Akka, et c'est la même chose, ma yella yeǧhed uxxam-ik, tebniḍ ɣef Sidi Ṛebbi, akken bɣun ilin iɣeblan, akken yebɣu yili lexṣaṣ, neɣ lehlak, neɣ ayen yebɣun yas-d, ad tqableḍ, parce que tesɛiḍ win akken i s-tǧehdeḍ, tesɛiḍ ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, tesɛiḍ Ṛebbi yid-k. Amin. Alors, armi snat tweqqiḍin-agi, ma yella kra i yebɣa bab-is ad t-id-yernu, yelha. Ha? Majid, Fatiḥa, Ḥamid, pourquoi pas? Ha? Win yebɣan ad d-yernu kra, lɛeslama-s. Alors, wigi ad t-neḥseb d lewṣayat, akka, d lewṣayat. Yella tazmert n Yasuɛ, tazmert n Yasuɛ, ad tt-nwali daɣen, bon, deg uḥric wis 8 di Matta toujours, ad nwali belli yesseḥla yiwen uberṣi. Alors, aberṣi, la lèpre, ayen mi qqaren s trumit la lèpre, et généralement, elle est liée, tamezwarut, c'est une impureté, d'ailleurs, ad t-ssufuɣen bab-is, xaṭer tneṭṭeḍ, xaṭer ssufuɣen-t akk di tewfiq, ad iruḥ akk weḥd-s, akka, ma yemmut, atan iban, ma yedder, yeḥla, après ad d-yuɣal ar tejmaɛt. Mais ça donne, ayen isem-is, lewsex, le péché, ça marque déjà belli d lḥaǧa, ccɣel, bab-is yuɣal, amek ara d-iniɣ s teqbaylit, yemsex, akka. Alors dagi, yenna-yas uberṣi-nni i Lmasiḥ, yenna-yas: "Ma tebɣiḍ, tzemreḍ ad yi-teṣfuḍ, tzemreḍ ad yi-terreḍ pur, tzemreḍ ad yi-tesqedseḍ." Quelque part. Dagi, nezmer ad nejbed yiwet temsirt deg-s, d akkenni nekni déjà, mi ara d-nas ar Lmasiḥ, nusa-d nemsex. Nusa-d d iberṣiyen akk, balak ahat mačči ɣef la peau, mais d iberṣiyen s zdaxel. Alors, nezmer ad s-nini i Lmasiḥ: "Ma tebɣiḍ, tzemreḍ." Netta d acu i s-yerra? Yenna-yas: "Ma bɣiɣ, bien sûr bɣiɣ, zemreɣ, yerna bɣiɣ." Donc, ili-k teḥliḍ, akka, yesseḥla-t, yeṣfa-t, akka. Mais dagi ad nefhem yiwet temsirt, c'est que mebla Illu, mebla Yasuɛ Lmasiḥ, ur nezmir ara ad neṣfu, ur nezmir ara ad ngerrez. D'ailleurs, yenna-t-id deg wawal-is anda nniḍen, yenna-yak: "Mebla yis-i ur tezmirem ara ad d-tawim lfakya." Akka, yenna-yak: "Mebla yis-i ur tezmirem ara ad tɛeddim ar Baba Ṛebbi. Mebla yis-i ur tezmirem d acu ad txedmem." Zurubabel anda i s-yenna akken, yenna-yas: "Mačči s tezmert-nwen, mačči s lǧehd-nwen, meɛna s Ṛṛuḥ Umeɣlal." Ha? Akka. Donc, ilaq-aɣ ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, ad nreconnaît belli ur neṣfa ara, ad nreconnaît belli nxuṣ aṭas, wa neṭṭalab akkenni a ɣ-iɛiwen s Ṛṛuḥ-is bac akkenni ad nuɣal d wid ad d-yawin lfakya, d wid ay ireṣṣin axxam-nsen ɣef lsas. Ɣef lsas iṣeḥḥan yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Tagi d tazmert-ines, tazmert-ines yezmer ad aɣ-iṣfi. Ok? Alors, ma nkemmel akkenni, ad nruḥ ar ɣilat ar tseddart tis 5, ad naf yiwen n titre nniḍen, yenna-yak: "Yasuɛ yesseḥla aqeddac n yiwen lqebṭan aṛumani." Alors, dagi, bon, ur d-qqareɣ ara les textes, parce que neɛmul icef, mačči d, ilaq-aɣ aṭas n lweqt, donc qqareɣ-d kan ayen isem-is les titres, en même temps ssefrazeɣ-d à peu près d acu yellan daxel. Donc, yenna-yak yesseḥla aqeddac n yiwen lqebṭan aṛumani. Ilaq ad nremarkit dagi belli Yasuɛ Lmasiḥ ur yesseḥlay ara kan les Juifs, ur yesseḥlay ara kan imasiḥiyen, mais yusa-d merra ɣer imuḍan. Ma yella, bon, bien sûr, dagi, lqebṭan-agi iruḥ-d ar ɣur-s, yenna-yas: "Aqeddac-iw atan d amuḍin" et tout. Il a reconnu Yasuɛ Lmasiḥ, il a demandé. Donc, tagi d taẓallit, nezmer ad ncafaɛ, ad neẓẓal ɣef wiyaḍ, ɣas ur llin ara d imasiḥiyen, par exemple. Akka, mais Lmasiḥ ur ixeddem ara la différence. Dagi, ad nwali belli c'est un Romain, déjà, yella ddaw leɛnaya n Ṛṛuman, balak ahat les Romains, balak ahat ttagin-as, ma ad ixdem tijmaɛin-nni, ad aggaden ahat c'est une révolte ara yexdem, balak yesɛa les problèmes netta d les Romains, bon, ur d-nnin ara deg winna, mais quand même, iruḥ-d uqeddac-nni, yesteɛref yis, yenna-yas, atan yehlek, eh ben, yesseḥla-t. Ur yexdim ara la différence. En fait, Ṛebbi, Illu, yexdem la différence deg yiwet lḥaǧa, mačči d la différence. Yextar le peuple juif de manière ad ɣ-d-yessken iberdan-is. Axaṭer yettusemma ccɣel am akkenni d taktabt i d aɣ-yekteb. Deg wayen isem-is deg ugdud n At Isṛayil, yebda-ten-id di Ibrahim, ar Yeɛqub, ainsi de suite. Mais au fait, c'est juste bac akkenni ad nɣer fell-as. Arma d asmi ad d-yas Lmasiḥ. À partir n Lmasiḥ, Xaṭer ɛla ḥsab ccariɛa, ilaq ad immet izimer, ainsi de suite, aṭas n lecɣal et tout, bac ad ɣ-d-isellek. Mais à partir de là, netta iruḥ-d akken le monde ad iwali tafat. Netta i d tafat n ddunit. Yusa-d bac ad isellek ddunit. D'ailleurs, di Jean 3:16, d acu i k-yenna? Yenna-k Ṛebbi iḥemmel ddunit. Win ara iḥemmel at Lisṛayil, neɣ iḥemmel, yenna-t isem-is, widak yexḍan Lisṛayil, neɣ yenna-k iḥemmel ddunit. Ddunit tesdukkel-aɣ i merra. D aɛrab, d aṛumi, d aqbayli, d ajuif, tout le monde. Ok? Donc, iruḥ-d dans le but ad yesseḥlu, bien sûr, amdan yeffeɣ i ubrid, yedneb, ainsi de suite. Donc, d netta i d-yewwin ssebba yakk n leɛtab-ines, mais iceggeɛ-as-d win, axaṭer nekkni ur nezmir ara ad neffeɣ syenna weḥd-neɣ, iceggeɛ-d win akkenni i izemren ad ɣ-d-yessufeɣ syenna, ad ɣ-d-yefdu s idammen-is. Donc, voilà, c'est pour ça, yesseḥla même aqeddac-agi. D'accord? Après, ad nkemmel, ma tebɣam, toujours di temsirt-agi, ad naf belli yesseḥla ukrifen, yesseḥla iderɣalen, yeḥya-d lmeytin. Alors, ma nmuqel ad neqqim akkagi, juste kan akkagi, un moment, oui, aṭas akinin s lqedra n Ṛebbi. Oui, s lqedra n Ṛebbi. Aql-i nekkini sɛiɣ lqedra n Ṛebbi, qebleɣ Lmasiḥ, mais leɛmer d-ḥyiɣ lmeyyet. Balak un jour, mais zemreɣ ad d-iniɣ s lqedra n Ṛebbi, xaṭer ɣas ḥyiɣ-t-id, ẓriɣ belli mačči d nekk, s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Mais Lmasiḥ, il n'a jamais refusé l'adoration. Jamais yenna-d belli Lmasiḥ yenna-ak Baba yakk d nekk yiwen. Yenna-t-id, ur yenkir ara. D'ailleurs, même les Juifs, acimi i t-wwin, i bɣan ad t-nɣen? Parce que yeqqar-d, nekk d mmi-s n Ṛebbi. U nutni fehmen awal n mmi-s n Ṛebbi, ça veut dire d Ṛebbi. Yerna ma d-yini mmi-s n bunadem di ɣreffun, acimi? Parce que di l'Ancien Testament, yuder-d mmi-s n bunadem. Par exemple, Daniel di tmes, nnan-ak, il y avait un quatrième personne, comme un fils de l'homme. Akka. Donc, ssnen awal-agi n mmi-s n bunadem, il veut dire win akken ad d-yasen après. C'est un signal gar-asen, ssnen-t, d ifirfun akkenni at Isṛayil. Wass-agi, malheureusement, le monde entier, il est comme at Isṛayil n wass-nni. Bon, Isṛayil mazal-iten toujours akkenni, mais même wiyaḍ, ad d-ddmeḍ wiyaḍ, ddiyanat nniḍen, d winat, ad k-yini amek akkagi mmi-s n Ṛebbi, Ṛebbi yesɛa-d mmi-s. Yettusma keččini ixleq-ik-id, tu lui interdis ad yesɛu mmi-s. Amek, d acu-k keččini bac ad s-tiniḍ i Ṛebbi ur tesɛuḍ ara mmi-k? D acu-k? Yenna-d yesɛa mmi-s, nadi amek i yesɛa mmi-s. Ur ttxemmim ara s lɛeqliya-inek. Alors, d lɛeqliya-nsen, elle ne peut pas supporter Ṛebbi ad yesɛu mmi-s. Akka, parce que lɛeqliya-nsen, Ṛebbi ixdem tameɣra, yuɣ Meryem, ainsi de suite, yesɛa-d mmi-s. Mais mačči d tagi d lɛeqliya n Sidi Ṛebbi, yenna-k ixemmimen-iw ɛeddan nnig ixemmimen-nwen, iberdan-iw nnig iberdan-nwen. Donc, ayen d-yenna Sidi Ṛebbi, swaswa, ulac ayen. Et d'ailleurs, même deg wayen isem-is, ma d-tiniḍ mmi-k, isem-is, Iɛibraniyen, en fait, mmi-k, c'est une continuité-inek. Ur t-existi même ɣer Leqbayel zik-nni, di tejmaɛt, par exemple, ad d-berrḥen, ur teffiɣeḍ ara, yeffeɣ mmi-k, mi ara d-yekker ad d-yini lehdur, leflani, ur skaden ara d mmi-k, skaden d baba-s. Yettusma am akken d baba-s i yengagé. Nesɛa-tt même nekkni s Leqbayel zik. Donc, mmi-k-agi, ça veut dire c'est ta continuité. Anda yella mmi-k, am akken telliḍ keččini, anda telliḍ kečč, am akken yella mmi-k. Tella tagi di Leqbayel, je sais pas ansi ɣ-d-tekka, mais tella tagi di Leqbayel, c'est la même chose, c'est le même truc i yebɣa ad t-id-yessefhem deg wayen di les évangiles. Ok? Alors, nwala belli yezmer ad yexdem kullec, plus que ça, yenna-ak Yasuɛ isers même tabuciḍt, même, yenna-t isem-is, lebḥer yerwi, iɛeggeḍ fell-as, yuɣal calme. Dagi, ad nfaq belli deg taxelqit tessen akk Illu, ḥaca amdan i yeffɣen i ubrid deg Illu, ur nettaɣ ara awal. Même lebḥer ihaj, yenna-yas, calme-toi, calme. Alors, tazmert am tagi, normalement, yal yiwen, soit akini, taktabt-agi d tiḥkayin kan, soit ad inadi fell-as akken ilaq. Nekkini, à un moment donné, ɣriɣ les évangiles, mazal ur convertiɣ ara. Alors, pour moi, c'est un livre pour enfants. Tiḥkayin lhant, timucuha. Mais asmi i yumneɣ, asmi i d-ifka licara i s i yumneɣ, i s i fehmeɣ tamsalt, bah, ufiɣ, oui, c'est un livre pour enfants, mais pour enfants de Dieu. Parce que nekkni d imecṭuḥen toujours. Ilaq ad nanez, yenna-yak, win ur nuɣal ara am llufan amecṭuḥ ur ikeččem ara ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Acimi? Parce que llan leḥwayeǧ ur nezmir ara ad ten-analyser s lmux. Ɣas ulamma ma tnudaḍ mliḥ s telqay, ad tafeḍ sɛant la raison merra. Ṛebbi ur yehbil ara. Il y a des raisonnements, tzemreḍ ad tfehmeḍ timsal. Un exemple, à un moment donné, fehmeɣ acimi, des fois, yenna-k, asiwel-as kan i Linda. Ok. Tessnem-iyi toujours? Tessnem-iyi-d neɣ ala? Nsell-ak-d. Ok, c'est bon. Donc, d acu iruḥ akken ad t-id-iniɣ. À un moment donné, donc, Yasuɛ Lmasiḥ isawel-d i yinelmaden, yefka-yasen lameṛ ad xedmen ayen ixeddem. Akka? Pourquoi? Parce que netta ur yeqsid ad yeqqim di ddunit, yeqsed ad yexdem ccɣel i fi d-iruḥ, yemmut, yeḥya-d, ad iruḥ. Ur yezmir ad yexdem le monde entier ayen ixeddem akkenni. Donc, ihegga inelmaden. Inelmaden d acu-t? Au fait, c'est dispatché, ad tesmeɣreḍ talsa, ad tesmeɣreḍ ccɣel. Par exemple, lliɣ xeddmeɣ akkenni lḥaǧa, tura bac akken ad tdévelopper lḥaǧa-nni, ilaq-iyi ad d-awiɣ xemsa, setta, sebɛa n medden, ad ten-sḥefḍeɣ, ad ten-fkeɣ anda nniḍen ad tt-xedmen. Mačči kan ad tt-xedmen, mais en même temps, ad sḥefḍen wiyaḍ diɣen à leur tour, de manière bac akkenni yal yiwen ad t-yaweḍ lexbar n lxir. D'accord? Donc, c'est un projet, c'est un projet, yenna-yas ruḥet, melmi tfukkem, ad d-uɣaleɣ ad ken-awiɣ i merra. Mais pour l'instant, ur t-nfukk ara. Akka? Donc, yella le projet-agi, Ṛebbi iḥemmel ddunit, yefka-d mmi-s awḥid bac akken ad ɣ-isellek. Mais tura, mmi-s-nni, il a fait le nécessaire, iceggeɛ inelmaden-is, imir-nni kumaṣin di Jérusalem, d la Samarie, d winat, armi d-yewweḍ Paul, yettuceggeɛ anda nniḍen. D'ailleurs, Paul yewweḍ armi d Rome, bac akken ad yettémoigner. Donc, yenna-yaɣ-d, ruḥet témoigner, ccahadat ɣef wayen i wen-xedmeɣ. Akka? Donc, yal yiwen deg-neɣ yumnen sérieusement, mačči yusa-d, yufa-d aparti iɛǧeb-it, yettekki. Non, yumen parce que yella wayen i s-d-ixdem Sidi Ṛebbi. Yefka-yaɣ-d merra licara i ɣ-d-yewwin ɣer ɣur-s. Xaṭer, point de vue, s lɛeqliya-nneɣ, ad s-nwali belli d lehbala. D'ailleurs, yenna-yak, pour ceux qui se perdent, ṣḥab le monde, ur nettnadi ara, d lehbala. Par exemple, yenna-yak, serset ifassen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun. Alors, ṭṭebba akka leǧdur, ayen, les opérations, ddeɛwa, ddwawi, les produits chimiques, d winat ur sseḥlan ara amuḍin, kečč ad s-txedmeḍ akka s ufus-ik, ad yeḥlu. Wagi, par rapport au monde, d lehbala. Mais par rapport ar ɣur-neɣ, i d-découvrir, wa iɛac-d ḥellu-nni, wa iwala-t ḥellu-nni, wa yettwamus deg win lmuckel n ddunit, wa yettwamus di lmuckel n dderya, par exemple, wa mkul yiwen s wacu i t-id-yewwi. Tura, yenna-d, Ur d-yenni ara ruḥ ḥku d acu i s-xedmeɣ i Maǧid. A Karim, ḥku d acu i s-xedmeɣ i Maǧid. Neɣ d acu i s-xedmeɣ i Saɛid. Non, yenna-d a Karim, ruḥ ḥku d acu i k-xedmeɣ i keččini. Agadariya-nni, winna yessufeɣ deg-s leǧnun. Ah, une légion, une légion, teẓriḍ d acu une légion? 10000 d adémon daxel. Yenna-yak même snasel yesseɣras-it. Ur yezmir yiwen ad t-yeṭṭef. Ok? Mais, mi t-yesseḥla, netta yebɣa ad t-yetbeɛ. C'est vrai. Yessufeɣ-it-id di cimetière, yessufeɣ-it-id di tmeqbert, yessufeɣ-it-id di ṭṭlam, obligé ad t-yetbeɛ. D wahin kan i d-yessufɣen, d wahin kan i, akka, yessufeɣ-ik-id di lehlak, d win ad t-tebɛeḍ, obligé ad t-tebɛeḍ. Mais yenna-yas non, ur yettabaɛ ara. Acimi i s-yenna? Parce que llan imukan, par exemple, ad imasa lbeɛḍ, mais ur yezmir ad ikcem Linǧil ɣer dinna, parce qu'ils sont persécutés. Ad d-tawiḍ yiwen n Marikan ar Lezzayer, par exemple, tu es un Américain, direct ad t-rrefulin. Mais Maǧid ur zmiren ara ad t-rrefulin, s ara t-rrefulin, ad s-yini, ha, ḍeggret-iyi ar Kanada, neɣ ḍeggret-iyi, ur yecliɛ ara. Non, eh ben, agadariya-nni, twalaḍ amek i s-d-nnan widak, nnan-as, ruḥ ad truḥeḍ syagi, ffeɣ-aɣ syagi, tewwiḍ-aɣ-d lhemm, twalaḍ mmuten 2000 porcs, donc 2000 n winat, n yilfan, l'économie, la Décapole n 10 temdinin-nni, yewweḍ lqaɛa. Akka. Alors, nnan-as, ruḥ ad truḥeḍ. D acu i yexdem netta? Yenna-yas i winna, yenna-yas ur yettabaɛ ara, ruḥ ḥku-yasen d acu i k-yexdem Rebbi. Donc, llan imukan anda amek i yettceggiɛ, amek i, tfehmeḍ? Donc, mais il est venu pour le monde entier. Ur yecliɛ ara ugin-t. Non, ad iceggeɛ win akken ad qeblen xaṭer-nsen. Ils sont obligés de l'écouter. Ma tmuqleḍ ayen at isem-is, yuɣal-iyi-d umeslay-nni n sgelila. Ma tmuqleḍ en général, d acu i yebɣa ad t-yexdem Rebbi, yebɣa akken yal yiwen deg-neɣ ad yessiweḍ ar leslak n terwiḥt-is. Alors, des fois, ad s-nini acimi yella lexṣaṣ, acimi ur yi-d-yefki ara, acimi akka, acimi akka, acimi akken bɣuɣ xedmeɣ, ça marche pas. Mais, au fait, Rebbi, il n'est pas intéressé par ce monde. Yezmer ad yi-d-yefk de manière, parce que ḥwaǧeɣ ad ruḥeɣ, par exemple, ar Tunes ad beccreɣ. I yi-d-yefk, ad iyi-iɛiwen. Mais c'est dans le but akken lɣaci nniḍen ad ssiwḍen ar leslak n terwiḥin-nsen. Ur yecliɛ ara ma sriɣ les bâtiments, sɛiɣ les voitures, neɣ ur sɛiɣ ara. Il s'en fiche. Parce que le monde est passager. Pour lui, leslak n terwiḥt. Yenna-yas Lmasiḥ, yenna-yas, d acu yerbeḥ umdan ma yerbeḥ ddunit complet, ha, yesɛa, ur ẓriɣ ara, berzidan, d sselṭan, d agellid, ur ẓriɣ ara, mačči yiwet i d-yerbeḥ ddunit-agi, mais ma yesruḥ tarwiḥt-is, ur sɛiɣ deg yerbeḥ. Il est cuit. Amen. Voilà à peu près, hein, le message n wass-agi, yeɛni, en fait, bɣiɣ ad tfehmem belli kullec, kullec, ṣṣeḥ-ines d Sidi Ṛebbi. C'est pour ça qu'il a cherché d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et tout vous sera donné par-dessus. Ah, yettunefk-awen-d ur d-yettunefk ara, c'est pas grave. L'essentiel ad tessiwḍem akkenni ad tkecmem vraiment di tgeldit n Sidi Ṛebbi. Alors, pour faire ça, tamezwarut, ilaq-aɣ ad namen belli Ṛebbi yezmer i kullec, yerna il est amour, yexḍa ayen ur nelhi ara. Mačči akka i irad. Non. Il faut pas accepter. Dinna d cciṭan i ɣ-yettkellixen bac ad neqbel les problèmes i ɣ-d-yettak, neɣ ad neqbel tiyitwin-is. Non, rret-as tiyita s tẓallit, s winna. Siwlet i Sidi Ṛebbi, siwlet i lmalaykat, ur qebblet ara. Ur qebblet ara. Ça peut arriver, ad tmecčaweḍ, ad tuqmeḍ, ad teɣliḍ, ad tuqmeḍ, mais à un moment donné, ilaq ad trekḍeḍ amcum. Akka, xaṭer muqel kan at ddunit, par exemple, at ddunit. Sin medden sɛan, yal yiwen yesɛa mmi-s. Akka, yal yiwen, bon, tagi c'est une histoire kan akka i tt-id-xedmeɣ, kan akka bac ad nefhem timsal. Yal yiwen yesɛa mmi-s, yiwen mmi-s ifaz, yiwen cwiya kan. Akka, ba, Win akken yesɛan akken mmi-s ifaz, yezmer ad izuxx s mmi-s par rapport ar wayeḍ-nni. I ur s-neǧǧaǧ ara quand même i cciṭan ad izuxx s warraw-is zdat warraw n Yillu. Amen. Voilà. Alors, tura deg wayen ad nɛawen ad wen-d-fkeɣ sin neɣ tlata isteqsiyen i f ad tebnum tagwa-nwen. Parce que tagwa, le témoignage, d wagi d ṣṣeḥ. Anda tebɣuḍ truḥeḍ tura, ma yefka-yak Rebbi, tesɛiḍ ayen ad tesseɣreḍ awal-is, yefka-yak des messages et tout. Yelha, il faut les transmettre. Mais chacun de nous yettusawel-d akken ad d-yefk le témoignage-ines. Akka, et le témoignage-nneɣ, ilaq ad t-nebnu am akken i d-nenna ɣef tlata leḥwayeǧ. Akka, mais tlata leḥwayeǧ-agi, des fois, ttruḥu-yaɣ. Akka, donc, tesɛiḍ tlata isteqsiyen. Yiwen, amek i tella tudert-ik? C'est quoi ta vie? Uqbel Lmasiḥ. Yiwen, d acu i k-id-yewwin armi tqebleḍ Lmasiḥ? Tayeḍnin, d acu i tessaweḍ tudert-ik armi d tura, deg imi tesɛiḍ Lmasiḥ? D acu lfayda, d acu i ibeddel? Les trois points-agi, il faut vraiment ad ten-id-uqmeḍ, ad ten-id-tesbeggneḍ mliḥ di tagwa-inek. Voilà. Lliɣ, par exemple, d asekran, fkiɣ tudert-iw i Lmasiḥ, uɣaleɣ ttaxreɣ i ccrab, uɣaleɣ tura d aneɛmar. Un exemple, c'est juste un exemple. Akka, c'est à peu près. Lliɣ d amuḍin, ttemduduɛeɣ, ça va pas, bessif i xeddmeɣ, ayen, ḥuzi-d Lmasiḥ, donc qebleɣ Lmasiḥ, ḥliɣ, neɣ yesseḥla-yi Lmasiḥ, après qebleɣ Lmasiḥ, tura ttidireɣ mieux, ttidireɣ mačči d amuḍin, aṭas n lecɣal i xedmeɣ. Akka, bien sûr, avec la puissance de Dieu, avec la grâce de Dieu. Ok? Mais les trois points-agi, après, daxel, tzemreḍ, par exemple, ad d-ternuḍ les problèmes i telliḍ lewwel, ad d-ternuḍ, par exemple, ma tesɛiḍ une religion i telliḍ tettabaɛeḍ, finalement, ur tesɛiḍ i k-texdem, ad d-ternuḍ, par exemple, d acu, ma teshel tmasiḥit, la foi-inek, si tu n'es pas persécuté et tout, voilà. Après, amek i telliḍ tura, s anda i tewwḍeḍ, s anda i tessarameḍ ad tawḍeḍ. Akka? Voilà. Ad ken-ibarek Rebbi. Ma yella tesɛam isteqsiyen, llit-d les micros-nwen. Ma yella tesɛam d acu ad d-ternum, llit-d les micros-nwen. Nekk ad steqsiɣ en attendant. Voilà. Bon, nekkini, a gma kan, acu bɣiɣ ad d-rnuɣ ɣef wawal-ik kan. Bon, évidemment, Sidi Ṛebbi mi yexleq amdan, ixleq-it bac ad iɛic akud-s. Yenna, isem-is, mi yexleq akk, bon, ayen akk i yexleq, iɣersiwen, ixleq ttjur, ixleq kullec akk et tout. Le sixième jour, yenna-as, on va créer un être semblable à nous. Safi, ma yiwen, ma ad yili am kečč, bac ad tiliḍ akud-s. Mais amdan-nni, tellement il s'est rebellé, yessexṣar akk et tout, Sidi Ṛebbi iḍaref-it en quelque sorte, neɣ iɣerq-it-id, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Mais tellement Sidi Ṛebbi d leḥmala, Sidi Ṛebbi iḥemmel ayen akken i yexleq, xas yerfa fell-as, meɛna toujours ittili iḥemmel-it, ixdem-d un moyen swayes amdan-nni yezmer ad d-yuɣal ar ɣur-s. Amdan-nni mazal, Sidi Ṛebbi mazal yerfa, ad d-nini mazal yerfa fell-i. Bon, un parent, argaz ad d-nini yesɛa sin warraw-is, yiwen akkagi diri-t neɣ cwiya kan akud-s, mais ma yella yersa-d llebsa n win akken i yelhan, akken i iḥemmel Sidi Ṛebbi, yezmer ad iḥemmel baba-s, ad iɛeddi zdat-s, mebɣir ma ifaq-as, mebɣir ma ad d-nini ad t-iwali, ad iwali win nniḍen. Win akken i yelhan i iwala, c'est ça, balak akka, ma yella lemtel-agi icuba ciṭ s annect-nni, meɛna Sidi Ṛebbi yefka-d. Acu? Ad k-ibarek Ṛebbi. Smektaḍ-iyi-d Yeɛqub asmi yeṭṭef amkan n Ɛisu. Voilà. Hada, alors, ṣafi, Sidi Ṛebbi ixdem-d, qqareɣ, ixdem-d ttawil, ttawil d anwa-t? D Yasuɛ Lmasiḥ. Ma neqbel-it di tudert-nneɣ, am akkenni nelsa Lmasiḥ d la parole, la parole c'est une lumière, d tafat, yusa-d d tafat n ddunit. Ṣafi, ma neqbel nersa abernus-nni n Lmasiḥ, ṣafi nersa tafat-nni n Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi d win ad d-ittwali deg-neɣ. S yis s kra n wayen ara nexdem après, ad t-neɛǧeb. Selon wamek akken i yebɣa ad nili yid-s au début, ar tazwara. Voilà, akka, c'est par rapport, grosso modo, ayen i zemreɣ ad d-rnuɣ. Tanemmirt. Albaɛḍ nniḍen? Ceɛlet imikru-nwen, ahan d normal. Alors, ɣer-asen Éphésiens 4:24, ay. Ay, albaɛḍ ad t-id-iɣer. Éphésiens 4:24. Afasus 4:24. Ayen trewlem akk akka. Aywa, ara t-id-ɣreɣ. Ad t-id-ɣreɣ. Alors, vas-y. Amin. Ad tuɣalem d imdanen ijdiden akken yella di lebɣi n Yillu, i wakken ad teddum deg ubrid n lḥeqq akked ṣṣfa, i ɣer ara tessufuɣ tidet. Amin. Amikru-k akka. Yenna-ak, et à revêtir l'homme nouveau, créé selon Dieu dans une justice et une sainteté que produit la vérité. Ad tersem argaz-agi ajdid, ay yellan ɛla ḥsab Sidi Ṛebbi, di la justice yakk d leqdasa i d-tettak tidet. Amin. Voilà. Alors, bon, ma yella wi yesɛan asteqsi yelha. Ḥamid, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ quelque chose yelha. Sinon, ad nɛeddi, ass-agi ad s-neḍleb i gma-tneɣ Karim ad ɣ-d-ixdem la Sainte Cène. Alors, la Sainte Cène, kul yiwen ad tt-ixdem ar ɣur-s, netta ad aɣ-d-issefru cwiṭuḥ, ad tt-nsew akk jmiɛ. La Sainte Cène tesɛa lbaraka, tesɛa ḥellu, tesɛa la communion, tesɛa, yenna-yak Lmasiḥ, kul ma temlilem gar-awen, xedmet-tt akken ad yi-d-tesmektim, alors ad t-id-nesmekti ɣef wayen yexdem, u ad d-nemmekti diɣen, aql-aɣ ad t-nettraǧu. Akka? Voilà. Allez, ruḥ a Karim, ahan ur sɛin ara isteqsiyen. Ar ɣur-k. Ok. Isteqsiyen. Lmuhim, ur xdimeɣ ara la vidéo, fi-d la connexion. Amin. Am akken i nettwali di ddunit-agi-ni, amdan yessexdam aṭas, aṭas n lecɣal i lemḥarba n terwiḥt-is. Yal yiwen d acu i yessexdam akken ad iḥareb fell-as. Wa d lxamsa, wa d agarde-corps, yal yiwen d acu i yessexdam akken ad isellek tarwiḥt-is. Mi ɣer taggara. Naɛam? Wa d tasmirt, wa d lepnu. Tella tasmirt, yella lepnu, llan les garde-corps, yal yiwen d acu i yessexdam akken ad iḥareb ɣef yiman-is, mi ɣer taggara yettmettat. Mi nekni s warraw Umeɣlal, s warraw Umeɣlal nesɛa kan yiwen yettḥarab fell-aneɣ. D Yasuɛ Lmasiḥ, yefkan iman-is d asfel fell-aneɣ sufell umideg. Amur, Lmasiḥ, idammen n Yasuɛ Lmasiḥ i yettḥaraben fell-aneɣ, d nutni kan i d lemḥarba. Kra n win yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, yeqbel-it d amsellek-ines, winna ad yidir i dayem. Alors, bɣiɣ ad ferqeɣ akka annect-agi yid-wen di Exode 12, laṣel n ddunit. Tuffɣa, nɛas. Alors, ad wen-d-ɣreɣ le passage-agi-ni, après ad neddem les versets, yeɛni akkagi ara d-nesqerdec yid-wen. Yenna-yak, amin. Ameɣlal yenna-d i Musa d Harun di tmurt n Maṣer: Aggur-agi a wen-yili d amezwaru n wagguren, d aggur amezwaru n useggas. Init i wat Isṛayil, ass wis 10 seg waggur-agi, mkul tawacult, mkul axxam ad d-iddem izimer. Ma meẓẓiyet twacult, ur zmiren ara ad kfun izimer, ad t-id-cerken nutni d lǧar-nsen i ten-id-iqerben akken i llan iɛeggalen-nsen. Ad xtiren izimer ara ten-iqadden, izimer-agi ad yili d ddkeṛ ur nesɛi lɛib, ara yesɛun aseggas di leɛmer-is. Tzemrem ad textirem izimer neɣ iɣid. Ad t-id-tawim s axxam, ad s-tbeddem alamma d ass wis 14 seg waggur. Imiren at Isṛayil merra ad zlun izamaren-nsen gar tmeddit d tayeḍ, ad ddmen seg idammen-is, ad simsen yis-sen snat n tgejda akked umnar n tewwurt n mkul axxam anda ara yemmečč izimer-nni. Deg yiḍ-nni, ad teskenfem ɣef tmes, ad teččem s weɣrum ur nesɛi iɣes n temtunt akk d leḥcawec imerẓuga. Ur tettettem werɛad yewwi, ur tessewwayem deg waman, lameɛna ad yeknef ɣef tmes s uqerru, s iḍarren akked iẓerman-is. Ur d-ttaǧǧat acemma seg-s i ṣṣbeḥ, ma yella kra i d-iṣebḥen, sserɣet-tt di tmes. Atan wamek ara teččem, ad teččem s lemɣawla, agus ɣef wammas, arkasen deg iḍarren, aɛekkaz deg ufus, d izimer n usuref, asuref n Umeɣlal. Iḍ-nni ad d-ɛeddiɣ ɣef tmurt n Maṣer, ad wteɣ imenza merra seg yemdanen alamma d lmal, yerna ad ɛaqbeɣ iṛebbiten merra n tmurt n Maṣer. Nekk d Ameɣlal, a wen-ilin idammen-nni d limaṛa deg yexxamen anda ara tilim. Mi ara waliɣ idammen-nni, ad surfeɣ i yexxamen-nwen, ur kent-tettḥaz ara lmuṣiba yessengaren mi ara d-ssexḍeɣ tamurt n Maṣer. Amin. Bɣiɣ akkagi deg unas di le passage-agi i d-ɣriɣ akkagini, ad ferqeɣ kra n les versets dagini yid-wen. Anda llan tura? Exode 12, verset 7. Ad d-ddmem seg idammen-is, ad tessimsem yis-sen snat n tgejda akk d umnar n tewwurt n mkul axxam anda ara yemmečč izimer-nni. Idammen-agi-nni, i s-yessimsen amnar n tewwurt, amnar n tewwurt d nekni. D nekni d axxam, nekni d axxam. Ma nesɛa idammen n Lmasiḥ fell-aneɣ, ur nesɛi ara d acu ara d-iqerben ɣer ɣur-neɣ deg wayen yellan d ayen n dir. Idammen-agi-nni, ttmettil, idammen-agi-nni fi d-yehder dagi di Exode, ixebber-d ɣef idammen n Yasuɛ Lmasiḥ fi d-ixebber. Di le verset 8, deg yiḍ-nni ad teskenfem ɣef tmes, ad teččem s weɣrum ur nesɛi iɣes n temtunt akk d leḥcawec imerẓuga. Aɣrum ur nesɛi iɣes n temtunt akk d leḥcawec imerẓuga, yeɛni, ad tfehmeɣ akka ciṭuḥ fell-as. Iɣes n temtunt d nekni, ur ilaq ara ad nqerreb ɣer la Sainte Cène s ddnub, s zzux, s wayen rẓagen. Tma ayen rẓagen, ayen rẓagen, ma yella nettɛici di ddnub, nesɛa leḥsed deg wulawen-nneɣ, ur nettsemmiḥ ara, ur nettqadar ara, ur nxeddem ara ayen yelhan. Ur ilaq ara ad yili wannect-agi deg-neɣ akken ara nqerreb ɣer tfaska-agi. Alors, di le verset 13, a wen-ilin d idammen-nni, ad awen-ilin idammen-nni d limara deg yexxamen anda ara tilim, mi ara waliɣ idammen-nni, ad surfeɣ i yexxamen-nwen, ur ken-tettḥaz ara lmuṣiba yessengaren mi ara d-sexḍeɣ tamurt n Maṣer. Idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ttḥaraben fell-aneɣ di kul tawaɣit i yettḥazen ddunit-agi. D lehlak, d lmut, d ayen akk iṭurrun i merra. Ma tesɛiḍ liman belli idammen n Lmasiḥ ttḥaraben fell-ak, ttɛeggiḍen fell-ak, ttcetkin fell-ak, ulac d acu i izemren ad k-iḥaz merra deg wayen n dir. Ad yili kan bab-is yumen, yettanez mi ara yeɣleḍ, daɣen akken ur yettqerrib ara kan akkagi s ddnub. Xaṭer ma yella yettqerrib yiwen s ddnub, ixebber-aɣ-d di 1 Corinthiens 11, 27 armi d 31. Yenna-yak, 27, 27, 31. Ɣef wayagi, win yeččan aɣrum neɣ yeswa taqbuct n Ssid, ur sen-yefki ara lqima, yeḍlem ɣef lǧiha n lǧetta akked idammen n Ssid. Mkul yiwen ihi ad issenqed iman-is, imiren ad yečč seg weɣrum-nni, ad isew si teqbuct-nni, axaṭer win yeččan yerna yeswa ur yeɛqil ara lǧetta n Ssid, yečča yerna yeswa lɛiqab i d-yewwi i yiman-is. Ɣef wayagi i llan gar-awen aṭas n imuḍan akk d ineɛyuba, yerna ddeqs i yemmuten. Dagini, yesbeggen-aɣ-d mliḥ, mliḥ, yaq yal tikkelt i ara nqerreb ar la Sainte Cène, ad ntub. Xaṭer ulac ur nɣelleḍ ara, nɣelleḍ akk. Nɣelleḍ. Nɣelleḍ ɣef wayagini, yelha-yaɣ i merra akka nella, akka d-nemlal akkagi, gar-aneɣ. Yal yiwen ad issenqed iman-is, ad iẓẓal, ad itub deg wanda yeɣleḍ, deg wanda yeɣleḍ. Ad nferq tafaska-yagini n Lmasiḥ. Amin. Yal yiwen ad iẓẓal i yiman-is. Ura baba ya sakara mana karaba shindara sudana kurina rama ya karaba baba ya sakaya mana karaba shindara sulana kurina rama. Ribi bibi baba ya sulana kurina rama nara karaba shin. Haleluya. Ttubarek isem-ik a Baba Ṛebbi. Ay Ameɣlal imqeddes, i kečč lḥemd, i kečč ccekr a Baba Ṛebbi ɛlayen. Baba Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ ɣef mmi-k ameɛzuz i tefkiḍ, yettwajreḥ fell-aɣ, yettwagzer fell-aɣ. Ad k-nini tanemmirt ɣef uɣrum-agi, ad k-nini tanemmirt imi yettmettil tafekka n mmi-k ɛzizen. Ad k-nini tanemmirt ɣef idammen-is yumaren fell-aɣ. Tanemmirt ɣef leɛnaya-inek, a Baba Ṛebbi. Numen d akken-nni d asfel iṣeḥḥan, d asfel yennekmalen, d asfel i theggaḍ si tazwara. Di laṣel n ddunit anda d-tenniḍ mmi-s n tmeṭṭut, ad s-yeɛfes si tqerrut i umcum. Amin. Tanemmirt, amin. Yasuɛ. Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ d akken-nni kra n win ad tt-yeččen akka tura yid-neɣ, ad s-tuɣal d lbaraka, ad s-tuɣal d ḥellu, ad s-tuɣal d la délivrance, ad s-tuɣal vraiment d ayen akk i theggaḍ, a Baba Ṛebbi, n lbarakat i yal yiwen deg-neɣ. Wa ad cuddeɣ tura kra n wansi tella deɛwessu. Ad tt-cuddeɣ tura, ad tt-ḍeggreɣ ɣer ddaw iḍarren n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad s-iniɣ i umcum ad iserreḥ tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S tezmert-inek, s ṛṛuḥ-inek, a Baba Ṛebbi. Amin. Amin. Ad nečč ihi. Amin. Takwa ɣrum. Ad nini akk, Amin. Amin. Yal yiwen ad iddem taqbuct. Ad d-nini akk ṣaḥit, a Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef idammen-ik d-ineɣlen s uqellum yid-k i leɛfu n ddnubat-nneɣ. Yasuɛ Lmasiḥ. yal tikli-nneɣ a baba Ṛebbi ɛziz, s la protection. Amin. Tikli-nneɣ akk merra a baba Ṛebbi, s la protection n idammen-ik a baba Ṛebbi ɛziz. Siwa nekkni i yesɛan aṛebbit i yettdifundin fell-aneɣ, iṛebbiten akk wiyaḍ-nni d imdanen i yettdifundin fell-asen. Amin, ur ttaweḍ ara. Xaṭi, aha. Amek i s-neqqar tura? Lhend sɛan tifunasin, protégin, protégin. Ih, mi ur ttaweḍ ara. Ṛebbi-nneɣ d netta i ɣ-ittprotégin. Amin, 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 amin. Kupi kan micro n Tamelkit. Amek akka, Arif? Kupi kan micro n Kupi. Voilà, sɛiɣ un témoignage akkagi, bɣiɣ ad t-id-fkeɣ wagi, qbel ad convertiɣ merra, qbel ad ẓreɣ d acu i iḍerrun di Lmasiḥ-agi, ad ẓreɣ d acu les miracles neɣ d lḥellu, neɣ akk wagi, parce que tikwal llant leḥwayeǧ nessutur-it mi nella di ddunit, mi ur neẓri ara lmeɛna-nsent. Mi tura mi d-wwḍeɣ ɣer Lmasiḥ, i fehmeɣ lmeɛna-ines. Zik-iw qqareɣ-as, akkagini, ad qqimeɣ akkagini, mi ara ttwaliɣ igad-nni merra, iɣer i ttruḥun akken ad ten-sseḥyun, ad sseḥyun. Wa, yal yiwen, qqareɣ-as, a Ṛebbi, efk-iyi, a Ṛebbi, efk-iyi ddwa ɣer ifassen-iw, ad sseḥluɣ. Ad sseḥluɣ ula d nekkini. Efk-iyi ddwa ɣer ifassen-iw. Mi ara qqareɣ akkagini, mi asmi d-wwḍeɣ ɣer Lmasiḥ, i walaɣ belli, yenna-yak sers ifassen-ik ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yaq le verset-agi, yaq ad t-nessiweḍ, ad t-nessiweḍ vraiment, vraiment ad t-nessiweḍ. Xaṭer ma at ddunit, yaq ad nẓer, yaq ad d-nerr s lexbar belli ma at ddunit, llan igad yeqqaren la Bible. Llan igad yeqqaren la Bible, u nekni yellan d arraw n Ṛebbi, yaq ad nili newjed. Acimi i yaq ad nili newjed? Xaṭer yezmer ad d-iruḥ yiwen n at ddunit, yemmuger-d averset-agi daxel n la Bible, yenna-yak serset ifassen-nwen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun. Netta mazal ur yumin ara. Mi ad d-iruḥ ar win akken yumnen s Lmasiḥ, ad s-yini ufiɣ daxel la Bible inek, sers ifassen-ik ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun, nekk helkeɣ, bɣiɣ tura ad yi-tesseḥluḍ. Ilaq ad tqableḍ. Ilaq ad tqableḍ, mačči akken daɣen akin win ad d-iruḥen akken ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-yas yelli tettmettat. Iruḥ yeḥya-tt-id. Ad k-d-isiwel yiwen yemmut mmi-s. Neɣ mmi yettmettat, ad k-yini ad teẓẓalleḍ. Ilaq ad nili newjed. Axaṭer ayen d-yenna iṣeḥḥa, yenna-yak, ad txedmem akteṛ n wayen i xedmeɣ. Nekk le but-inu, sincèrement, nekk le but-inu ayen ttqellibeɣ, deg wannect-a ttqellibeɣ ad awḍeɣ ɣer tseddarin-agi-ni. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ḍemɛeɣ d akken yal yiwen deg-neɣ yesɛa akkagi yiwen umeslay i t-iḥuzen. Akka. Tura, bon, ass-agi nexdem-itt-id c'est une exception, comme ur ṣubbeɣ ara ar Tizi Wezzu. Mais ma yella twalam tebɣam ad nexdem un samedi tameddit akkagi, ɣas ṣubbeɣ ar Tizi Wezzu tameddit ad d-naweḍ akka. Ad t-nexdem tiyagi ad ur nelli ara Tizi Wezzu neɣ ur nelli ara anda nniḍen. On peut toujours faire un culte akkagi chaque samedi. Pourquoi pas? Akka? Amin. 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 Voilà, ma yella tebɣam, bon, ad nẓer likunwen, ad nẓer d acu tebɣam. Akka, après ad nemsawal akk, ad nwali ma yella tebɣam, chaque samedi, ad t-id-nernu akkagi. Chaque samedi, à 18h, 18h30. Voilà. Ok. Ma tura ad ken-ǧǧeɣ di lehna n Lmasiḥ, ad wen-ǧǧeɣ taɣect ass-agi-nni d ass-inu. Voilà, nfak yis. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ar tikkelt nniḍen. Ok? Amen. Amen. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ad ken-ibarek Ṛebbi merra. Amikru-inek a Karim, amikru-inek. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Aya. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Voilà. Au revoir. Au revoir.